Bersama Sanggar Seni Budaya Lenong Pajar Jaya Jelotong, pimpinan Mak Cakru ataupun Mak Luwo almarhum dengan wakil atau pimpinan Bang Rohman ya, koordinator M. Usut. Ya tentu buat semua serta partner kami ucapan semua timur dan semoga bermanfaat. Ya dengan alamat sini Jalan 1 Cilodong RT 06 RT 04 Kali Baru, Kecamatan Cilodong, Kota Depok. Para hadirin dan para pendengar, tentunya yang mana Anda akan menyaksikan sebuah foto, yaitu bersama Lenong Pajar Jaya. Kebetulan di sini atas permintaan dari tuan rumah cerita malam ini dengan judul Lurah Jago. Para hadirin, Anda akan saksikan cerita ataupun judul tentunya malam ini Anda menyaksikan yang berjudul Lurah Jago. Selamat malam dan selamat menyaksikan. Yeah. Hei! Siapa lu? Soleh. Lah rumah gua ini. Lu bertamu. Lalu di sini juga ada gua. Coba lu tanya. Soalnya temen gua. Buset sini lah. Lu mau kemana itu? Kalau bang di belakang. Buset, lu datang ke rumah gua tahu-tahu lu tepat. Bagaimana? Ketepuk. Lagi. Kenapa lu? Kenapa? Ini gua pada panas. Emang kurang? Kurang? Buset. Astagfirullahaladzim. Kontan bener ya lu bayar gua. Kontan lu bayar gua. Duit mang tabu. Jadi kalau tabu kan mesti putih kontan. Putih kontan. Sebab besok belum tentu ketemu lagi. Akal lu mau begitu bener. Kapan gua ketemu lu? Kadang ketemu, kadang kagak. Oh begitu? Iya. Ini begini lah. Lu datang ke rumah gua, apa maksud tujuan lu? Ini begini. Dengan gua datang ke rumah lu, benar. Maksud dan tujuan gua, nih yang namanya kita Laskar Merah Putih. Oh jadi kita Laskar Merah Putih? Yang mana di bawah naungan daripada Lurah Atmaja. Betul. Ini mau dilanjut atau tidak? Ini begini lah. Dengan bapaknya kita ikut Lurah Jago atau Lurah Atmaja. Iya kan? Keputusan semua gua rasa bukan adanya sama gua. Bukan sama lu? Bukan sama gua. Masih ada lagi? Masih ada lagi. Bagaimana kita datang ke rumah saudara kita? Ini hari jangan lama di rumah kita. Ayo, berangkat ini hari. Thank you. Bukan masalah kecil limonya. Kakinya main gaek-gaek. Atau rambutan kali. Datang bukan bawa makanan, assalamualaikum kayak apa kayak jauh dia perlu pakai kepala mulu. Bang, kalau ini mau makan noh, makanan. Lalu saya, Aku ada mau makanan. namanya gue goreng juara. Ada juga merdeka. Ya dari tadi lu merdeka merdeka. Mana boleh dulu? Aku ngangkut ya. Emang apa dia penyakit? Merdeka! Siapa lu? Oleh, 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 oleh. Oh, Saleh. Oleh, salah, salah. Buta, buta, buta. Putih, banyak. Ada cabai. Hah? Ngacok. Kau bayar lu habis. Ya, kalau gua aja obatin. Lu obat-obatan lu harus ngomong dia. Gua jalan. Saya mah Duduk leh. Bukan. Kan ngomong ini aja. Siapa yang ngundang, Mas? Bukan duduk yang bener, kaki kuat tumpakan. Bukannya marah. Iya. Rebutan dulu. Mana baru dia jatuh sakit dibangun mah. Sakit. Ini begini, Bang. Sebenarnya ya. Ini bagaimana kabarnya lu selama jadi orang-orang laskar ikut gua sama gua? Bang, dengan kedatangannya saya kemari, Hah? itu kagak lain kagak bukan. Maksud tujuan lu? Tanyakan, yang namanya Laskar Merah Putih. Sang bendera merah putih. Baik. Hah? Tenang, tenang. Orangnya. Siapa? Iya kan jatuh. Orangnya tidak sama napasnya. Soleh. Sama tuh barusan. Emang abang udah kenalin? Gua nggak kenalin. Kawan kita. Siapa? Kakak. Mampus lo. Oh iya. Merdeka, Pak. Ya. Kan begini. Kita seorang laskar yang dipimpin Bapak Endang. Bapak Endang Atmaja. Di mana kita ketemu daripada rakyat ataupun sebangsa kita yang lainnya yang mengucapkan merdeka. Lu songong banget lu. Ya elah. Bapak kan lagi ngomong tengah deket dong. Namanya kita orang negara. Biar kita lebih semangat lagi, lebih semangat lagi. Ya, mari. Apa? Buset. Baki lu. Lu sakam. Ini lu. Abang mereka. Waktu pikir lu pada kita. Dia lagi nyat. Kan udah. Gini bang. Tunggu, kemudian jangan banyak bercanda. Karena kita lagi sedang kepepet penjajah Belanda udah dikepet mau masuk ke daerah kita. Kan? Hah? Ya. Gimana penjajah Belanda masuk ke Lurah Endang Atmaja usulnya. Karena disebut dipilih Lurah Endang Atmaja. Karena kesatuan dan persatuan permainan atau persilatan ilmunya maupun jalan pemakai. Oh begitu. Nah, ini sekarang lu berangkat ikut sama gua ke rumah Pak Lurah Endang Atmaja. Nah, karena kita belum dibagi tugas masing-masing. Kan? Kira-kira kapan kita berangkat? Ini hari jangan banyak lama, jangan banyak waktu, berangkat sama gua. Iya. Iya. Sekarang. Nanti dulu. Kenapa? Ayo. Kita jalan lambat laun, jangan sampai orang Belanda ngeliat kita. Ayo. Iya. Jalan. sini sebagai lurah kedudukan saya. Mengingat zaman sekarang zaman perjuangan, banyak antek-antek Belanda dan juga orang-orang kabel yang dipengaruhi daripada orang-orang Belanda. Berhubung saya sedang mengontrol lingkungan dan wilayah, baik sebelum saya pulang ke rumah akan saya uji pendapat selaku guru. Malam habis hujan, becek jadi licin. Ya, ini waktu engok mengat bangga saya. Musik di sono, pemain di sini. Assalamualaikum. Ya begitu kan orang Betawi, orangnya banyak yang nyautnya langka ya. Kalau nggak jawab saya, salam saya tuh hukumnya dosa, nggak boleh. Maka kalian nggak jawab salam saya ada dua golongan. Satu orang kuda, kedua orang jago. Nah di sini sekali lagi ah. Assalamualaikum. Berarti ogah budak, ogah jatuh. Merdeka, merdeka. Ya saya ngikutin lurah buru-buru merdeka di rumah berantem rumah bini saya. Bini saya orangnya gede ambek. Biar begitu juga bawa rezeki, katanya pun lelah, alhamdulillah kok. Ini satu aja deh selawatin mana udah bengek. Saya aja. Biar begini juga saya sekarang punya kemajuan. Notanya Bapak RW Herman. Sekarang saya di kampung saya Bekasi, kampung saya Tambun jauh banget. Panjang kunci saya doang. Sekarang ada perubahan, saya dapat kepercayaan dari masyarakat. Sekarang saya jadi RT. Alhamdulillah saya jadi RT di Bekasi, maling kagak ada. Maling ayam, maling motor, maling sepeda, maling jemuran kagak ada. Aman. Sebab apa? Malingnya saya. Nggak nyombong saya menjadi maling. Kerjaan saya kalau di tamu dan saya mesti datang, nah ini kan yang rumah bilik saya kecuali ngintip. Enak banget kan ngintip pengantin baru. Lakiannya umurnya 90 tahun, bininya 17 tahun. Oh, uang buat jati kawin buat mawar. Asal kita jalan ceplek-ceplek ke sabun bisa nggak buat apa sih mama tepok-tepok tampil apa kapet apa payung. Kata kita mama sih mama tepok-tepok ke samping apa kampret apa kalong. Orang gitu obrolan hati-hati apa tepok-tepok tampil apa kapet apa payung. Ya enak hati-hati bukan mana. Biar begitu juga hati-hati jangan sudah diomongin supaya manjur apalagi nenek-nenek. Nenek-nenek di sana tadi marah-marah. Kau tidak ada lenong, udah lama lu juga main, makan udah, ngopi udah, ngerokok udah, kalau gua udah apa, dapat kan jual orang. Mau nenek-nenek ke sono. Tadi. Lenong udah malam lu juga main, makan udah, ngopi udah, ngerokok udah, kalau gua udah apa, dapat kan jual orang. Kata nenek-nenek tukang bakso. Buset. Lenong waktu itu malam lu juga main, makan udah, ngopi udah, ngerokok udah, kalau gua udah apa, dapat kan jual orang. Kata nenek-nenek, tadi nenek-nenek tukang bakso, ya, tukang bakso dah. Lu udah kasih gua. Karena enak banget menjadi pengantin baru mah ada pantunnya. Paling enak orang kawin, weh banyak besan bawain. Sekarang malam pengantin lagi dipetain, besok malam siapa yang rasain ya? Ya indahnya gitu pengantin betul, apa benar? Ingat banget gue makan pecak, gue makan pecak ini mau pedes banget bibir gue pada jatuh. Ya bener, lu punya bini kejadian, bini gue mau hiburan dulu ah, gue nyanyi ya. Nih orang sini mau Sunda begini. Asik. Titis sono pahajat. Buset, benda langka amat bijak anjing lu. Buset deh. Hati curi pohon lelah mau benar di bawah ada. Nah ini Mijan, rokok lu apa? Rokok Samsu, mari bagi gua sebatang. Mijan ada. Jatuh nih. Gimana sih? Jatuh jatuh. Jatuh. Bohongan banget. Kira bersempet. Bohongan. Tuh. Bohongan. Ini benar bohongan. Bohongan kagak gue lagi bohongan sampai mati gue kagak lagi lo. Hujan mana ulu cukup kandang ayam. Gasengkan. Kalau dulu. Sini lo. Ini guys. Udah, capek ya. Ini mana tadi? Capek kali. Ayo, dikasih. Jam berapa nyampe nya? Berapa? Jam 5 lah. Dari pagi. Lah kapan tadi? Oke, Ijan. Gue bilangin, gue besok ya. Ijan. Jengkol ya. Di sini nih. Punya anjing juga bang. Iya, iya. Wah, itu bau banget. Turun juga kan? Ayo. Turun juga. Iya. Lah, kaki lu ngapain? Agak itu kalau bicara minyak. Setan banget lu. Waduh, mentah-mentah ada saudaranya. Rebutin gua. Hai, keling. Keling hitam banget ya. Mama hitam banget kayak gua. Ada, lu nyimak banget sama gua pada. Gua nyanyi ya. Nih, nah, ini mau benyamin gua bisa. Gua bisa kawin. Ya. Ini laki-laki gua kan, mari laki-laki kembali di 17. Ayo. Si Agus makanya ngiring Gus. Ya. Pakai Ini bini saya yang udah saya gaduh pulang lagi. Kenapa lo ngeliatin gua nafsu ya? Najis. Dandanan ini montok ya? Montok kayak batu. Dandan dari sore kayak gini baru keluar. Ya pantas sudah orangnya banget gantian. Mana dandan di bawah pohon pisang. Ya udah wudhu itu bagus loh. Banyak banget nyamuk bang. Nyamuk gede banget. Ini namanya gede setu. Nyamuk kami pada bawa celurit. Bukan bawa celurit, emang mulut udah tajam. Apa? Mulutnya tajam. Apa? Mulutnya tajam. Kan ngajakin bercanda. Tanda mata lu. Lagi ngapain abang tadi? Enak banget saya dengerin lagi nyanyi-nyanyi. Tahlil. Enak itu suara abang. Enak kalau gue bisa ya. Bisa banget alasannya, pinter banget lelaki. Bisa banget ngebohongin perempuan. Ya perempuan dari mana lu? Saya nyusulin abang bang jauh-jauh dari Bekasi sampai sini orang tanya, saya ikut joget malah kaget. Gue jadi kaget tadi perut setan rawa naik. Emang muka saya serem? Serem. Jangan kan abang lihat saya. Kemarin anak saya bisa gendong sumeng. Coba itu. Ngapain lu? Orang mah kalau kemana-mana bini diajak, jangan suka ditinggal. Malu gua. Malu kenapa? Sekarang aja abang mentang-mentang di sini banyak wanita cantik hingga istri sendiri kau lupakan. Kagak sebagai lu lagi demen sama gua. Pelancong, Bu, setiap malam minggu kalau nggak saya layani di belakang rumah kelapa koko pagar saya pada habis. Emang gua kambing. Itu yang segituan yang waktu malam Jumat orang kata saya bukan bibir, apa bukan bibir, tungguin gua lu geragot. Bercanda lagi ah. Gua bibir sama tunggil sama. Untung aja tunggil gua selalu geragot malam pagi udah tumbuh. Ya orang rumput kaki. Gitunya saya mah bang, yang namanya wanita insan yang lemah pasrah. Wanita dari mana lu PA? Emang wanita ada yang PA? Buset, gua ngacok gua mama gua. Kalau kata nyesel gua kabar sama orang tua. Oh yang namanya lu malam pertama gua raba-raba mana kalenan airnya. Abang bisa amat menjelekin saya. Begitu gua pegang petungan sapa malah begini banget. Ayo aja bini dijelek-jelekin. Gua ajak kondangan dulu nih, gua beok kawinin juga. Dulu gua ajak kondangan kemana, gua cariin buset tapi nonton gua aqua. Saya membantuin laki, usaha mah apa aja yang penting halal. Itunya saya mau nyari rongsok juga saya mah alhamdulillah kadang-kadang kalau lagi rame mah bang duit 50.000 nggak dapet. Rame 50.000. Aduh, bisa baru mau mati ke sana. Kalau neng putus apa? Hujan bumi semua makan. Ya, sini dulu. Nih, di sini dulu. Nih, kalau ada deh. Lu mah jangan masak banget tua-tua gitu. Gua pantas di rumah RT bininya kesempatan ada ini. Tuh, kalungan gue tuh ada janda lagi cebok. Nah, lihat dia. Biar datang kerjaan. Ada apaan? Janda lagi cebok. Lah iya tuh. Mana? Iya. Janda cebok. Iya. Kagak ada. Wah, lu mau mata lu ada trauma kan? Dijentungis banget ya. Sama kayak abang juga kalau di rumah susah kesempatan ada. Iya, kata orang mah bener aja. Emang iya, waktu malam Jumat udah diprintir sini, printir sono, udah kayak gelombang radio sama dia gua. Kacau lah. Gua masih bener punya bini lu ya. Allah boleh berebut ya Pak nih. Sama juara. Ya juara kecil. Sama bos. Bukan. Sama siapa? Anjing. Bisa banget ya. Tapi cetak-cetak anjing saya dulu ngelanjutin juga. Waduh, rambutnya disemut gila. Dia rambut saya habis disemutin. Buset, ini maksud saya. Iya, bukan semutin. Apa? Semutin. Ini merah-merah semutnya. Oh iya, cuma benar semutin. Nah, saya mau lihat dia ya. Dua elo kata artis. Nah, ini susu gua turun mulu ini. Itu digocok gua. Waduh, beda kata artis pakai mana anjing. Bisa yang mana? Tuh, legging. Anjing bener-bener. Yang ini yang otak. Iya. Legging, sum legging. Beli berapa duit? Mahal. Berapa? Nih. 500. Set nih. 50. Di jemuran. Ya, udah jadi banci maling. Yang enak om dong, woi. Apa? Beli bensin bakar di saya. Dan lu maling. Buset, udah jadi. Mau kemana, Pak? Ya, lagi banget. Mau pulang. Mau pulang gue masih sore. Tinggalin aku kalau mau pulang. Kenapa lu ngeliatin cemburu lu ya? Lu baru makan anjing lu cemburuan gua. Padahal abang saya kok sayang banget sama abang. Bodoh amat. Saya saking setianya sama suami, makanan sedikit laki di kebagian asal perut saya kenyang. Lah emang gaji hapus. Kenapa? Ya sayangnya kebagian asal laki kenyang. Makanan sedikit boro-boro buat abang saya kurang. Nah, ngapain lu? Nyusulin abang. Pulang aku mau jadi susulin. Ah, anterin Neng ah. Iya, kami. Neng Keder tadi kemari. Neng dari mana kok nama lu Sekaryo? Siapa Karyo? Lu. Ntar mau kata orang sini mah iya aja. Buset emang Karyo lu jadi satu kampung sama gua. Masa lu bisa banget lu mah bilang-bilangin ntar mau kata orang sini mah iya aja. Nama gua mah bukan Karyo. Siapa nama lu? Lu pengen tahu nama gua? Siapa? Mau yang lama apa mau yang baru? Nama ada yang lama ada yang baru. Ya ada dua. Kalau yang lama? Yang lama udah habis. Yang baru? Ya, belum bikin. Iya dianggap KTP kali. Nama gua Dino. Bella. Kenal Bella? Bella Sungkawa. Bella. Bella penyanyi artis-artis. Bella yang robot-robotan itu yang putih. Itu mah belatu. Bisa banget lu mas. Nyanyi lu. Siapa? Lu. Kalau gue nyanyi lu ngapain? Ya enak banget. Ngapain dia gue? Lo gue mau biar kayak gini kita tadi ada bekas. Nyanyi. Bekas orang gila. Hebat. Gue kagak sangka. Lah gila langsung. Mantap bener lu. Gila udah Berapa bulan lu nyanyi? Kan tetap semua. Gila berapa bulan? Nyanyi mau minta lagu apa sama gue lu? Lagu apa kek? Lu mau lagu dangdut, pop, rock, jazz, blues, pop, es, pocacino ada sama gue mah. Lu udah bang. Hah? Coba. Lagu dangdut. Lu bagaimana dangdut? Ku biarkan diri ini menangis seorang diri, walaupun hidup 1000 tahun kalau tak sembahyang apa gunanya, walaupun hidup. Gua ya. Lu lagu ke situ-situ. Gua lupa sama ini. Lagi, lagi. Hah? Lagi. Lagi. Lagu apa? Yang begini nih. Enak suara lu. Ya. Ini tadi. Selamatlah sayang. Buset. Lagu si Rita. Iya. Hati-hati di jamban. Nah, itu bocah kelak beranak di jamban. Ini gara orang. Berangkatlah sayang. Iya itu mah. Hati-hati di jalan. Asik. Ibaratnya aku tidak minta ondel-ondel. Lalu kalau Dia minta oleh-oleh. joget dari sono kayak ondel-ondel. Ya udah gua kalah. Kalau lu pantas kalau jadi ondel-ondel perut gaduh. Berarti Hah? kalau Lu hitam amat sih Sum. Udah lama gak ketemu debu gue hitam banget. sekarang gua hitam dulu mah. Hah? Iya kalau sekarang hitam dulu kan namanya bersih. Dulu. Buset sama boy itu mah. Ini Lagu apa? lagu Rhoma Irama. Lagu Oma Irama. Wah, lu kenal lu sama Oma? Nah, Yang benar. lain lah. Di mana Adi Oma Irama rumahnya? Sorry Jakarta. Coba gua tebakin kalau lu kenal sama Oma, bulu jenggot Oma ada berapa? Ada 100. Wah, nggak mungkin lah. Banyaknya. 200. Hah, kagak bukan. Ada berapa? Bulu jenggot Oma mah ada segumpluk. Lah segumpluk bagaimana? Lah kalau lu segomplok, lu kalau mau ngitung rajin amat lu ngitungin jenggot. Ini kalau tadi gua. Ya keramat. Lagu keramat. Iya. Hei orang-orang, Hai manusia. apa lu orang Betawi? Yang orang Betawi orang mana ya kok manusia? Hormati emak lu, Hormati ibumu. Gua Betawi so. Udah kebenaran. Yang ngeberanakin, Yang melahirkan, dan ngegedein lu, membesarkanmu darah dagingmu dari air susu banci. Mampus. Tadi gua suruh nyanyi om. Ya lu nyanyi kagak-kagak aja. Itu yang melodinya tete monyet, tete monyet. Bukan lu begitu. Dia jadi ganti. Lihat muka lu serem banget ya. Abang habis makan sate ya? Nah, lu tahu. Pantes mulut abang buat tai ayam. Apaan sampai gua bincang gua. Orang kalau pergi manjak lenong gak mau sikut. Lah lu sikat. Ini emang si modal. Buset, Sodin. Iya. Bukan si modal. Apa? Si PE. Banyak lagu mah. Lagi. Gua mau beda lagu dangdut. Iya. Lagu dangdut. Lu tebakin lagu apa? Pesta panen Eti Sudaisi. Pesta panen. Lu kutu kali ya? Pesta panen Eti. Lagu ho ho ho. Coba deh. Pesta panen. Oh begitu doang udah. Kalau terusin. Iya benar aku ho ho. Oh, anjing nggak gua nih. Lu joget? Joget. Gue nyanyi. Baiklah. Di mana jogetnya lu? Sini. Jangan di situ. Mana? Sono yang jauhan. Buset di situ lu mah. Di mana? Ya sonoan. Sono di pasar Depok. Buset. Lah main situ di Depok. Ya, kita main di rumah Pok apa? Pok Nur, istrinya almarhum Bang Beo, Hamdani Beo. Ibu Nur? Mana Empok Nurnya? Ada tadi, mana? Gua juga yang main loh. Ibu Nur lupa kali ya? Lu berdua ini apa gua? Siapa? Anaknya. Ibu Nur lagi kita main di sono mono, percaya kan? Lagi main di Depok sono no. Iya. Bisa pas begitu kita keluar apa yang punya rumah ngasih rokok berdua bungkus. Iya, mereka udah tadi. Main di sini mah lupa Ibu Nur. Lupa aja amat namanya. Itu mah yang namanya rumah saudara kita mah. Iya. Bohong, jangan Bu Nur. Jangan udah. Ya, jangan. Jangan. Semua lagi humor. Lagi humor. Itu dia kalau ada. Kalau kagak, beli di warung. Kemarin kan sih belum malu-maluin gua. Tapi main di sini mah kita alhamdulillah. Alhamdulillah. Anggap aja kita main di rumah keluarga kita. Bener. Masalah rokok mano. Di dalam. Wah banyak. Itu lagi tegang rokok loh, kopi. Ada. Di dalam mana kopi, mana kue, lah mana rokok. Ada semua. Lah mana? Siap loh. Lagu apa? Ya, pakai. Banyak lagu mana? Lagu apa? Mapel jalan setapak. Buset. Kenapa? Lagu bungkus pala lu. Bungkus mah bahasanya telep lain. Mapel jalan setapak. Iya, yang lagu itu. Iya. Ngajuk-juk kahiji. Kepanjangan lu ganti. Lu masing-masing nadanya. Ayo. Lembu ente terasa capek sebab kurang naik Uber. Lu gak buat jalan ya? Oh, kok asik dari Bekasi aja kemarin dengan 2 jam. Gua keder nanya. Iya. Kata gua, bang, rumah tadi di perapatan sono. Rumah Ibu Nur gimana yang hajatan yang ada lenong? Ada lenong. Oh, bang, katanya di sono gang yang satu lagi. Iya. Yang ada janur. Ada janur. Terus gitu bener saya ketemu janur. Ketemu janur. Terus ada panahnya mundur ke bawah. Ya. Tapi bener ada bacaannya. Ada bocah kalau Ibu Nur. Cek kata saya ini Ibu Nur ini hajatan dalam tanah. Orang hajatan anu yang mundur. Itu bocah itu di perbuatan itu. Oh iya, udah begitu nyampe di situ saya. Sampai tuh. Nyampe di pinggir itu tuh. Iya, satu. Satu. Buru-buru saya buat saya mules. Pengen pipis saya. Iya. Pipis di situ didomelin. Ya kenapa? Harusnya gak ada orang. Jangan di situ pipisnya. Dalam saya dari Bekasi kemarin kan pipis jauh ya. Domelin gitu. Sejauh. Iya. Maksudnya dia jangan pipis itu dia jauh ke sonoan. Bukan dari Bekasi kemarin kan jauh. Aw. Mulu dia mah. Cek batur mah kuring teh budak jalanan. Asik. Kemarin gue nyanyi lagu itu deh, lagu lagi ya. Lagu saweran. Kata belakang gue pengen tuh lagi main di Depok. Saweran ini. Gue kira corona. Jorok lu, ada orang makan lu. Mana udah habis tutupin. Gawe ukur ngamen dina kendaraan. Tuh, terima kasih. Orang mau pulang. Itu mau gaji udah kemarin banget saweran. Lah bukan, gua mah kadang-kadang suka kaget-kagetan. No, kayak leher mana? Mana? No. Sebenarnya hati terasa nalangsa Pak Herman. PRW. Duduk dirut raga kaya kolote apal hirup. Jeng deui duka di mana Pak RW Herman? Pak RW Herman lagi ngerokok. Ada lednya tuh. Lagi ngerogok kantongnya. Iya menyawer. Tarangan tekuk. Gini lu. Ayo. Tai mana, tai mana, tai mana. Nah, itu bagus di situ. Ini. Kok ini jelek? Gelap. Bukan tai. Di mana, di mana, aduh, di mana. Anjing, babi, Monyet, konyok. Duit emang kalau nyamber lu ya. Lo bayar Herman. Dah yang serius. Herman ah. Tuh, ini udah datang nih. Siapa ibu ya? Oh, ini dari sono ya. Biasa orang tadi mau ngomel gue Pak. Wah, ya Allah, biasa apa ya? Ya Allah, sampai cepet ya Pak RW. Dari siapa? Pak RW Herman tuh bininya loh. Soalnya Pak RW mau, saya mau lagi humor, bohong. Dia mah makannya royal, lauk punya dia di kamar. Lu mah mau kok malu-maluin pulangnya? Pulangnya. Kan masih keluarga kita nih. Mau. Mau anterin. Nih Pak RW. Minta 200 lagi. Bayar. Apa? Bayaran lu dipotong. Apa? Iya. Tuh, ambil Gi, bakal lu duitnya Gi. Kagak. Hah? Kali gua mau bagi nih, dia udah bakal ngelawak lu. Oh iya, gua nggak bikin gitu, selawat-selawatin. Lah kali lu mau mah Gi. Kagak, gua kagak mau. Lu mau lu? Enggak. Jadi bagi bakal gua deh. Selawat. Hah? Tau mati lu. Lah bagi nanti dia mati karena yang mati sih. Lah gua kapan dapet tuh ya? Emang lu pengen? Ayo. Nih, mau minta lagu apa? Lagu apa kek? Kita ngehibur Ibu Nur. Bu Nur Lela. Iya. Sekeluarga. Kalau semua orang dari Karawang, Bang. Bekasi. Iya. Sering mainnya daerah Karawang. Karawang. Mau lagu-lagu Sunda, mau lagu Tilil, Sembako, Blekok, Kokokan, Puyuh, Kuntul, enak digoreng itu. Gua rasa tukang burung kali. Kenapa? Ayo, mau lagu Sunda, mau lagu apa? Di sini kan bersihin mbak mulu banyak kan. Atarinjing mana tuh? Makasih. Lah mau kemana lu? Orang udah mau masuk. Lu mau bilangin mulu ah. Mau lu marahnya di mana ini? Atarinjing mana? Ini penyanyi PA. Lu kan katanya PA. Lah lu naruh rinjing, lu nyanyi. Rinjing, rinjing. Di mana lu naruhnya dari rinjingnya mah? Tahu gua belum beli. Nyanyi dari naruh rinjing. Oh, gara-gara lu komplain lagu rinjing mana? Orang enak. Lagu apa? Lagu apa kek? Lu joget dah. Joget dah. Lagu Jaipongan. Jaipongan. Tapi versi dangdut. Dangdut. Gua jipongin. Iya, ayo. Lagunya Juragan Koba. Juragan Koba. Eta udah habis digusur. Ya kobak dah. Kurap sampean ketiban kendang. Ganci PA. Enak ya? Bukan kurap. Urip sampean ketiban lintang. Ya begitu ah. Allah. Udah diganti. Dari dulu udah begitu. Mau udah diganti? Dari dulu begitu. Marah mulu dia mah manjaknya. Sewot. Gua kesel udah lama gak ketemu sama lu. Ya ini pelet banget sih. No, goblok, adek, anak mau kali. Siapa? No, gua gebukin lu. Abang apa? Kan? Lu dia mau kemana dia mah? Nggak tahu mau kemana, gua juga bingung. Kan abang mau segala mau beli rokok lagi, jangan ya lu bang. Lah, orang lagi nyari emaknya. Lagu Pangeran Dari. Nah, ini nih. Ibu Pak RW, Ibu Nur, keluarganya nih. Iya, orang Cirodong, yang Iya, kanan. mudah-mudahan hajatnya biar barokah selamat. Amin. Iya, mudah-mudahan biar. Mana? Anu Pak Hendra, pikir lenong Sinar Harapan. Pak Hadi. Nah, banyak dia mah nih. Asal yang disebut begitu yang perlu. Wah, kalau Pak Hendra. Iya, namanya saweran. Wah, yang begitu. Ayo. Si dia lu di mana kek? Panondari. Panondari bukannya sudah jorok lu. Gua lupa. Gitu. Panondari. Coba cari. Ibu Nur anu mama, sareng Pak RW anu bager, Ibu RW anu bager. Iya. Abi teh hayang ngepangkeun. Lu pedagang kacang. Kacang tanah belum dibayarin sama Pak Haji Ento. Iya. Hayang calik paringan lalu pangarendengan Ibu Nur Sibul Hajat anu mana abi teh hoyong nepangkeun Ibu Nur ulah cicing wae cara Pak RW anu bager. Tuh, Bu Nur loh. Loh, loh, ya. Panganan dari bejau kakang sorangan. Panggil Bu Nur. Ibu Nur mau kemana? Rambut panjang cemara panjang saya petang di Pulau Jawa. Ibu Nur anu bager. Sampai kapan tiduran yang satu bantal 20 kepala. Banyak amat ya. Hari kediawan sida petang. Hari kediawan siada petang. Siada petang. Aduh alayung. Ibu Nur Sarang orang kampung Ciledong anu bager. Nanti mau bakal nonton layar tancap pada mohok bae. Bingung ya, Cil. Orang Ciledong anu mana? Besok kita pulang ke Bekasi. Tuh, tuh, panggil. Apa? Tuh. Abi teh ngapakeun Payanto. Payanto anu mana ulah cicing wae. Payanto. Payanto abi teh hoyong nepangkeun. Hari kadieuan. Iya, selamat jalan. Sia deketang. Hari kadieuan. Sia deketang. Atur nuhun. Oh, terima kasih, selamat jalan. Pak RW atur nuhun. Aduh layung. Selamat jalan Pak RW. Atur nuhun. Saweranana dari Bapak RW. Dari Bapak Yanto. 200.000 kurangnya 160 hobi. Banyak amat. Abi teh hoyong nepangkeun. Sareng Ibu Nur anu mana ulah lila-lila teuing. Jebetong asal lanjut hujan semua. Alhamdulillah. Sama juga kita ucapin selasi buah delima. Buah delima. Kita bungkus di dalam ujung daun. Ujung daun. Yang ngasih kita terima. Kita terima. Tidak lupa jasanya bertahun-tahun. Iya, itu juga baik-baik. Terima kasih. Iya. Iya, nih ngomong-ngomong itu mau begini bang. Iya. Kita jangan suka karaokean baik. Malu kan kita kerja di sini. Kita Kalau ibu datang ayo. Kita Ini orang rada banyak mulutnya. Cepat banget kembali. Orang lagi yang bilang apa besok? Ada ibu lurah, lu mah kagak bilang-bilang. Iya. Saya lagi karaokean bu. Nih laki saya mula-mulain saya duluan. Ya. Lu juga lagi bilang. Dia disuruh nyanyi bae. Bagus banget begitu. Bagus. Bagus. Lurah ini. Ibu kurang sehat ini dia nih. Kenapa ya? Wah penyakit apa tuh? Banget itu ibu itu ya. Itu gendut. Dadanya gede banget. Tumor ya bu. Sini lu. Tumor. Lurah. Lurah. Pusing kemari-mari. Sini. Aku jadi wiswa tabang. Ya, dia cemburu mulu gua lo. Ya bukan lu kadang-kadang dia jadi ngesel. Ya, mau dikata apa, Bang Cilodong? Mau dikata? Sebelah pakai celana anjing. Jangan diapa-apain lagi saya mah cemburu di situ. Ya, yang dengan lu doang. Pusing gua mikirin ya Allah. Ibu badan sama kebebek babon. Gua lagi kurang sehat. Dia aja tahu sama gua kasihan, dia yang lagi gak enak badan. Iya emang lagi kurang enak badan sama makan aja tadi saya lihat nggak nafsu itu. Emang? Tuh, tadi di sana dong. Baru sampai aja dia udah emang kurang enak badan. Kurang nafsu, makan camal cimil habis 3 piringnya dia. Jangan suka bikin malu gua apa? Lurah kakinya kanan semua. Emang gua anak bebek? Barangan lo. Iya. Bagaimana gua mau pakai sendal? Mikirin laki. Ada di rumah 3 hari, 3 bulan di kampung orang. Itu lampu leping susah amat, Bang. Silau. Silau. Dari muka gua biar kelihatan, gua mah gelap. Lu mah biar hitam gimana ya, gak bakal kelihatan. Oh, ganteng. Ganteng. Salam. Pak, ini biasa habis kerja. Orang apa? Ya iya kan. Ngerapi-ngerapihin nih habis ngepel. Ngerapihin dari mana lihat itu? Keramik pakai bolong-bolong begitu. Tapi di dalam loh, di dapur. Oh beres. Masalah perabotan udah bersih. Iya dicuci. Udah bersih. Ini. Wah, nyolong-colong banget Pak, sama saya Pak. Tadi Bang Maksum laki saya godain ibu mulu Pak. Emang lu? Kurang puas kali sama saya nih. Ibu. Kenapa? Ini keramik. Tahu dari mana? Pakai bu. Itu mati tuh. Oh. Hei, ini bendera bukan main-main. Ini pengorbanannya banyak. Makanya lu dari di rumah jangan dari pembantu aja. Kata lu, kata lu. Lu kata lu takut. Kagak sakit. Enggak, tidak ada di rumah enggak hormatin aku. Biar dirasa. Ini sini. Gue pengen kasih tahu. Lah iya. Lu kenapa tidak di situ? Ngomong apaan dia? Biarin aja, emang lu baru tahu. Ini gue kasih tahu. Nah. Semuanya apa? Lu berdiri depan mau dapat duit lu. Kasih kopi laki gua baru pulang. Belum gua. Gua harus ngontrol. Belum. Ya mau. Gua mau kopinya sedang-sedang aja. Manisin. Manisin udah pulang. Pulang kemana? Bisa. Baikin. Cut. Tuh, lampunya tuh. Lu bebenah dulu di belakang. Jauh kemana? Ambil nasi di mana? Ya udah gua makan, udah gua habis ngontrol. Wilayah. Ya mau. Masak dulu di bilik L. Ibu udah nyusu. Nyusu dari mana? Nyusu mau nyusu. Mau. Nyusu selesai. Ya. Ya. Setiap hari seorang lurah, yang namanya lurah di kampung otomatis jaga wilayah. Apalagi zaman sekarang zaman perjuangan, zamannya orang susah, zamannya banyak mata-mata. Di mana mau ngapain sih? Setiap pelosok itu pasti ada mata-mata. Antek-anteknya Belanda pasti ada. Nah. Iya saya ngerti Pak, tapi ingat sama orang rumah atuh Pak. Ya kalau orang rumah kan nanti ada waktunya. Dari mana waktunya? Bapak di luar 3 bulan 4 bulan. Ya. Di rumah paling 5 hari 6 hari. Iya. Yang curiga siapa? Ya. Selalu cemburu. Memang saya tahu kalau cemburu itu ibarat kata mah paling sayang. Nah. Ini ngomong-ngomong anak kita mana? Ada. Panggil anakku tuh yang perawan. Bukan yang perawan, yang laki. Itu anak kita yang laki. Emang udah ganti? Udah ganti, lu yang ganti. Ah, abang punya anak lagi ya? Buset, punya anak lagi dari mana? Nah itu. Itu anak kita Maria Sen kan anak kita. Mana guru perempuan? Belum. Udah dipanggil? Ya ampun. Buset. Ya. Pak. Sen. Lu ngapain aja di belakang? Biasa. Hah? Iya. Laptop. Halo dulu. Oh, jadi lu lagi main-main? Iya. Bisa aja. Oh. Jadi begini sana. Lu kan anak gua satu-satunya. Hah? Jadi lu. Boleh dikata lu mah penerus daripada gua. Mau ngapain lu? Ih, kamu jago lagi. Nah, ya. Terus gimana, Pak? Lu penerus gua. Kalau nanti ada apa-apa terhadap gua, bakalan lu yang jadi penerus dari keluarga lurah. Betul, Pak. Jangan macam-macam, Ya. Pak. Terus macam-macam apa sih? Kamu kok jangan yang mukanya kagak-kagak. Lah bukan kagak-kagak, yang namanya anak pasti kan penerus bapaknya. Penerus juga jangan dibayang-bayang, Pak. Ini zaman-zaman perjuangan. Masih tujuan Bapak gimana, Pak? Nah, gua ada kepikiran bagaimana anak gua supaya pinter agama juga pinter juga istilahnya ke negara. Pendidikan. Terus? Gua tanya sama lu kira-kira bagaimana kalau gua suruh sekolah atau santri? Ah, males sekolah. Di rumah aja mah. Pokoknya lu mau kagak mau lu harus ke santri. Kagak lah, saya doang. Pokoknya di rumah aja mah, gak males main. Kenapa lu kagak mau? Ya, sekarang begini Pak, Bapak ya kan, sebagai lurah, semuanya kawan-kawan Bapak udah pada orang pinter semua, ya kan? Saya mendingan di rumah aja. Ya. Kalau lu nggak pinter, bagaimana lu bisa atur orang-orang? Saya pengen nikmati apa fasilitas Bapak, kan begitu. Udah, gimana sekarang lu? Ya, kalau Bapak mau seperti itu ya aku boleh buat Pak. Saya terima kemauan Bapak. Saya pengen ke pesantren Pak. Oh, kalau lu mau ke pesantren ini waktu gua akan lu berangkat. Itu di daerah Banten ada kendaraan gua. Mana yang mau? Panggil. Ya, mana? Bu. Oh. Mana Ibu? Nah. Bu. Ini anak kita mau berangkat, Sabri. Udah, sekarang lu berangkat. Saya berangkat ya? Iya. Ya. Pamit Pak ya. Hati-hati ya. Tuh. Bapak. Nah, waalaikumsalam. Itu coba gua pakai tepuk di depan ada apa coba lu longkin. Di depan? Itu di depan. Tuh, ada? Nggak ada orang. Tadi ada. Coba Bapak lihat. Nah, lu juru lagi. Kayaknya mah orang-orangan yang kagak bener, Bang. Orang-orangan? Itu. Orang-orang bisa jalan. Itu yang pakai baju hitam-hitam. Buset. Maka mestinya lu datang ke rumah gua begitu merdeka. Assalamualaikumnya sama siapa lu? Assalamualaikum samber tangan langsung. Maksudnya mau ngecek bagaimana pendapatnya Pak Lurah begitu? Oh, jadi lu uji bedah bagaimana begitu? Saya boleh Laskar Merah Putih Pak Lurah. Gua udah tahu. Soalnya Laskar Merah Putih. Itu lu kan bertiga mana? Au, aku sampainya. Lu? Enggak. Aduh. Atuh sampainya. Iya. Alhamdulillah. Wilayah aman. Aman wilayah Pak. Iya. Merdeka. Masih untung lu seret. Kalau seret hilang pala lu. Apa? Bukan lurah. Pimpinan kita. Salah. Sebutannya juga lurah jago, udah masih jago. Udah masih jago. Udah masih jago. Salah. Siap lurah. Itu tadi sarkam bukan? Betul Pak Lurah. Tadi sarkam. Emang cuma mau pegang-pegang Pak Lurah. Hah? Di sarkam itu. Buset. Mereka udah bilang nyampainya atu-atu. Lah kalau sampai atu-atu mah kok nyampe kehidupan bengit. Lurah. Sarkam, merdeka. Merdeka Pak Lurah. Nah. Aduh, duduk. Gimana Pak? Itu salah ngapain ke sana lah? Nenek. Buset, udah bantu lagi nenek. Pak Lurah, masih kok kesini. Bagaimana Pak Lurah? Merdeka. Merdeka. Kali ini Pak, ponakan Pak Lurah gimana? Ponakan yang mundur Pak Lurah. Merdeka. Ini Wiryo. Tadi gua suruh mukul Pak Lurah, katanya ngetes. Lu bego. Lah enak banget saya bego. Lu bego. Lah bego bagaimana? Tahu lurah. Lah enak lurah. Lurah enak banget kalau gua tahu tadi gua melihat masalah itu nggak ada suruh. Itu namanya lu goblok. Lah kok goblok? Tapi lu yang nyolong. Lu disuruh lu bilang Udah, ada tuh. Merdeka. Pasukan perbatasan. Ya namanya gitu tadi. Awan. Koleknya ada apa koleknya? Koleknya ada nggak? Ada. Nggak ada koleknya? Nggak ada. Enak aja Pak ya. Ini bagaimana sih? Ngasih rokok koreknya nggak ada. Beliau, ini. Diam. Kenapa kok begitu gemes sama Wiryo lu? Lu kan jaga satu-satu di benteng, di perbatasan. Tapi saya jaga bertiga. Makanya dari orang tua harus pinter. Hah? Lah pinter apa lo? Ya, Wiryo. Ada apa gue? Sini, lu tuh pada main terus. Nanti gue kasih tahu ke Gimana? Jadi begini, gue pengen tanya sama lu. Kira-kira di perbatasan udah masuk belum Belanda? Untuk saya wilayah Jayanti sampai batas aman. Lu? Ini begini Pak Lurah. Dari mulai Tangerang Barat. Ya. Sementara aman. Aman. Kabar pinggiran Jakarta antara perbatasan Jakarta Tangerang ini udah mulai Udah mulai rawan. Udah apa sama dia? Tanggung jawab lu yang jaga di perbatasan daerah pesisir Tangerang. Oh begitu? Iya. Walaupun bagaimana siapapun yang lewat mau arah Banten, itu lu mesti tahu arahnya kemana, mau apa juga. Oh, begitu. Nah, ini begini Pak Lurah. Iya. Sekarang saya mau bagi-bagi tugas. Oh gitu. Nah, dia di mana, ini di mana, saya pun di mana. Nah. Terus maksudnya bagi-bagi tugas jaga di perbatasan. Iya. Kan begini, lu selaku ponakan gua tanggung jawab gua limpahkan kepada lu. Gua kagak ada. Kalau masih ada gua tetap tanggung jawabnya ada gua. Walaupun bagaimana gua seorang lurah tetap bagi-bagi tugas masing-masing tanggung jawab. Jadi jangan gua pikir sendiri. Oh, jadi Pak Lurah kagak bisa memutuskan dengan bagi-bagi. Bisa, lu putusin. Kasih tahu kan jangan wilayahnya dari Tangerang, Nah, ya kan? Tiga Rasa sampai Tengareng. Ini Jayanti, udah jelas. Cuma masuk gua supaya diperketat lagi, selektif terhadap orang-orang yang akan datang. Kalau menurut saya ini jaga bagian dia nih batas-batas wilayah laut nih. Itu urusan gua, jangan banyak mulut lu. Itu yang namanya laut gampang dimasukin. Gua paling tua di sini. Ya udah. Makanya, atur gua. Sekarang ini waktu yang aja. Wilayah Jayanti. Ya. Jangan sampai terlengah. Ya, di pos masing-masing. Dan lu, gua taruh di daerah Bekasi karena lu di daerah Bekasi pikiran Jakarta udah mau masuki Bekasi. Namanya Jawa ada tuh. Orang-orang Belanda. Bekasi di Jawa gitu. Hah? Nanti daerah Tangerang siapa yang jaga? Dia gua. Oh, nanti. Hah? Kurang taruh semua. Itu urusan gua pribadi kalau daerah Tangerang, Banten apa semua. Nih, ibarat kata Wiryo kagak duanya. Lu bisa buat tuh. Ya udah. Tugas sudah dibagi, tanggung jawab masing-masing dipikul sama masing-masing. Ya. Bagaimana kita membela negara dan persatuan bangsa kita? Itu yang gue mau. Intinya jangan sampai merah gua dari dia. Bagus. Nah, itu. Udah. Berangkat di waktu, jangan lama-lama. Iya. Ini kan besok apa lu? Ya. Mari. Mari dah. Hah? Mari dah. Hati-hati lo jaga pos. Kuryo. Ada apa Pak Lurah? Udah sekarang lu juga itu pos yang tadi luka apa? Yang ya, lu tukar. Sekarang lu masuk lagi ke pos yang lu tukar tadi. Saya akan menjaga masing-masing dengan ketat. Udah jangan lama berangkat. Ayo. Ya. Merdeka belum? Merdeka. Merdeka. Ini itu daripada pasukan-pasukan saya bawah tanah. Mereka tinggal dan tidak ingat keluarga dan sanak famili. Baik, ini waktu saya tunggu pengabarannya.